Íte zasé ehón Arkan Rohingya buli hoiyadde becá becí hóbor ókkol tulodde, kiyólla hoi faróne? Ere hodún kaháni asé báiyain. E baáror gíne halloi kélar hoi faróne? Baáror gíne gura generation Rohingya koum loi kéladde. Ódo ódo PDF or fúañti, Mogor fúañti. Sáf gorí hotá hoitó sailé. Buijjó né, ítara Mogor uán kúla kéla no goré. Añára PDF or fúañti yó Mogor tará héen kéla hoó forer, hoó kéla forer. Ítara PDF or zedún gonzong asé, ítarar fúañti beggín, Europe or mazé beggín tará fúañti to. Kéyal goijjó yá. Tóile íte Arkan Rohingya Council ye trending talk goijjé hoódde zinis yíanor mazé, Apuise foila ibi hoódde hotá yíanot eriya. Apuise ókkol banaiye en goddé. Tóile mui háli ekkán video hotá hoiyúm de kemor mazé. Ei hítar hotá loi, ítar hotá loi, mottú hotá honor maána óilde iín uggúa yá. Hítar hotá loi, ítar hotá loi miler. Lain uggúa. Hétolla gelda háliya mui video mazé hítare gujja dóra hoiyóm de mui ekkuare. Buijjó né? Tóile Arkan Rohingya Apuisi banaiya de, taze trending talk goijjé hoódde zinis yían hoódde haré hoi faróne? Uitarare, uitara siña diyé de, Europe mazé asé de ítarare. Tóile íte óilde Mog bagi adde PDF or media ola, dula. Tóile íte hotá Rohingyar nam dóri, yar gelde háliya foóre British ottú niyalai de, report híanoré yó íte highlight goijjé. Tóile kiyólla gorédde hoi faróne? Tóile ekó báfo de ki, Europe or mazé zetará siyasot gorér, hítara siyasot gorédde né náki komolla ham gorér hoódde zinis iínoré báfi faribá. Tóile sóic hoikká zar hoi faróne? Koumoré no sar, zobinó no sar, meriyé no sar. Tará sóic tákok bana, tará be tákok. Tonzimó no tákok Rohingya Salvation Armyr. Buijjó né? Ziín Myanmar nenger, PDF boinno buli hoór, gonzong ókkol boinno buli hoór, tarár fúañti aiyá de ekkán siyasotor sit faibolla, iínolla gorédde. Ar kessúlla no. Tóile híinoré siyasotolla hoó zaibo né? Tóile yián báfo de ki, íte Rohingya Council buli hoór, Rohingya Arkan, Rohingya Council buli hoór, yadde Apuisi kóilai goijjé hoódde zinis yíanor mazé. Tóile báfo de ki, híte hoódde haré, Arkan Rohingya Council hoódde ítara nam fiyong gorí diya motto zasé, Apuisi ókkol banaiye hoódde zinis yían hoódde haré, uitarare. Buijjó né? Tóile iínoré bicí buzí no fare de koum asé añárar bútore. Iínoré buzí fara foribó sáf gorí. Apuisi koi foribó, Apuisi banaibó, Rohingya Council buli hoi nam dibó, Arkan Rohingya Council buli hoi nam dibó, boddila goríbo. Iín loi bana kélon. Sirif kélon, ar kessú nái. Koumor right, koumor situation, koumor platform, koumor woton, iínolla ham gorón hoódde híin nái. Híin tutola nái. Hítara sóic goré, manúic goré, zobin goré, meri goré, honó fatta sára. Óine? Tóile gelde háliya kemotte ezzone íte hala undur íte Bangladecor government e endilla sóic ekkán loiyé, zasé endilla platform ot aicé, endilla Apuisi ókkol banaiyé, Rohingya community loi adde, héen hoi adde hotá híin, házoriya hoiyé hoi faro né, inti aicé diya pam. Pam inti aicé de. Tóile Rehude kemor mazé koum hone marer báfo ekó. Rehude kemor mazé koum marti hone diyan báfo ekó. Honíkattí zana diya no foribó, honíkattí buzá diya no foribó. Bari gorí video yá mi online e hotá hoiyí de. Uggúa media wala tattí zette fusár loór. Mi online e hoódde ki, manúic forok gorá, bosti forok gorá, elaka forok gorá, zati forok gorá, koum forok gorá. Zinis iínoré añárattí hótom gorá foribó. Hone hoódde, mi online hoódde saiyó. Te abu ittá Rohingya koum hodún asé dé, híanoré cabaci dibó de bicí asé. Híanoré mui lamattí, ódoti kilé biyanor mazé hoi dim. Toi íte hoódde iínoré zodi añára hótom gorí feli, tóile duniyar nozoror mazé ekkán añárálla zasé, mani decólla de, decór ham horosolla, decór thúthamolla zasé ekkán duniyar nozoror mazé bála óibo, héen hoitó saádde íte. Buijjó né, ekkán bála óibo, héen hoito sadde. Ar thík añárattú yián usón gorí gorí za foribó, tóile ekó faiyó. Híte etodin baade aññí hotá yián kiyólla hoór? Tuáñrattú fusár lom de bái, maincór beggúnottú. Iín óilde ítarar plan, iín óilde political plan. Kéyal goijjó. Iín óilde political plan. Manúic maijjé dé, basa luimó kúi goijjé dé, bosti, zaga, elaka, manúic forok gorá, iín beggún goijjé dé beggún ite ódo ódo. Kéyal goijjó, iín goijjé dé beggún ite. Tóile tar zati, tar bútore zetór mazé kélaf ói giyói, tai hórai no farer ehón. Toi itattú óde óde hotá híinoré ki gorér? Hotá híin muúntu niyalai diya forer. Mabla thaith mikká ói diyé ekkána goríya. Buijjó né? Mabla ekkána gorí thaith mikká ói diyé. Te híinoré hotá niyalai didde ki, lumiyo basa, bosti, elaka forok iín zasé, zati forok iín zasé, añárattú hótom gorá foribó, héen hoiyadde muúntu, koumor muúntu hodún hotá niyalai didde. Tóile iínor uore añára video lamai adde, hóbor news or modde lamai de beci asé. 1 sekendor bútore zatir bútore hótom gorí fare iínore héen hoiyadde. Híya no goré. Tóile ehón aiyadde hotá iín niyalai donor maana ki héen hoilé, otto lobbor aijjó yián no aiyadde ki, refugee boinne de, koum niyoli goi de, itarare mani loi adde, koumiyotir nam loi, bata lumiyo forok no gorí, itara añárare golaiyum hotá yián no aiyér. Uán hotte mana, honnán. Lumiyo bata, manúic zati, bosti, elaka, forok, iín zati añára hótom goijjum héen hotte mana. Híin hitar hotá, Miyong Laingor hotá. Híin añára loi no faijjum. Ar toi né, kiyólla zinis híin duniyat uri giyé goi. Te yián, te amotte yián honor maana óilde te duniyat yián ekkán mani nozoriya talla bála fán. Te hotá yián bo hoi aiyé de de. Mogor lumiyo basa koi beggín goijjé de beggín tara. Yián no goille to taralla hono has nor, decólla has nor, koumiyotilla has nor, duniyat muk no faibo. Te yián loi añárar loi hono taluk nai mogor, saiyó, kéyal goijjó. Hér hono añárar zatir koumiyotir, añárar mani lodde koumiyotir nam asé de, añárar zatire forok no goribo, héen hoiyé de no, saiyó atin. Buijjó né? Tóile, ehón hotá ede ki? Lumiyo basa koi zati forok, bosti forok, elaka forok goijjé de yó tara. Híyanore tuli felto, amottú wafes duniyar nozoror mazé zasé, añárar hodún hotá endilla fúnai di, social mediar mazé hótom goitto saá de yó tara. Tóile kéle híinore añárattú buza foribó. Buijjó né? Kéle híinore añárattú buza foribó. Iín añára honodin matár bútore, demagor bútore gola no faijjum, cúngca gorat táa foribó añárattú. Iín añárar loi I don't care. Koumor kún faibolla ri? Allaye tar nosibor mazé ettór alom boinno buli hoi, meri adde, zobin adde, gór, ói de zaganor forisoy uddá di no fare. Híinore alom hoibo né, ekó tuáñra bábiso. Buijjó né? Alom ulama ókkole nizor wotonolla, koumiyotilla adde koumolla, zatilla, hondilla gorí mehénnot gorá fori de yián, hondilla gorí kamiyati gorá fori de yián. Nizor wotonolla. Híndilla alomore añára mani de, mainni de. Leda goijjí de, leda mu goijjí de. Aziya, só ekop. Duniyat mazé ar honikkattú kessú gorá no fore. Buijjó né? Alom buli hoi nam di hodún dilor bútore adde, amonor bútore adde, kúnor bútore sóitan accíl de yián. Keéngorí zati zobin meri duk no faibo. Óine? Hé sóitan híin horé zai dóra háiye só. Horé Amerikanor zobinor mazé. Buijjó né? La ilaha illallah gorí omode zati iman pakka asé híte Amerikan. Híndilla dólarore funor tolodi híndilla decor mazé no zaibólla buli uwacca tái mori zargói de beci asé. Kiristanor decot, nizor decot mazé nize meri hái mori zaiyum boi. Toóu Kiristanor decot no zaiyum buli hoi, endilla gim fitta gorí mori zargói de manúic beci asé. Ítarare hoó de pakka iman ola. Ói toi né? Amotto dolaror kiyal gorí Amerikan dimokrasi dec buli hoi, mosjid madrasa no dekédde decor mazé, dekédde ítara dekédde. Dekédde ítara dekédde. Mui, mor iín clear hotá. Dekédde ítara pakka gorí dekér. Beggín gone dóilla no. Dare zongolor bútore loi zai félai aijjé goi de mani bicí. Na mosjid asé, na modorasa asé, na torika far, na talim far. Híndilla decor mazé tuáñra moloi gulo ói giyó goi de, tore tor bútore tui bábi sa de ki, tor bútore hodún sóitan ar de hodún munafek. Tui yá mottó asé, hé hé buli hoi, ar de koumolla, ar de zatilla, ekkuare marum ói baade, zobin merettí marum ói baade, tore Allaye zasé, ekkuare hé zagar mazé loi zai, ar de zasé, fura ari loi zar mazé zasé, loi zar mazé zasé, foóñsai diyé goi. Hórator uore, ar zonor hórator uore, córom nai, háyai nai, fordai nai. Allah subhanahu wa taala añáráre tó aijjó híndilla hórati filim sóri, UN or fisali dóri, UN or sáaijjo loi, añára no zai, añára Allar sáaijjo loi, kintu Allar modot loi de. Añára tonnane munafek ar de sóitan, tor híndilla Kuran fora, híndilla moloi añára no mani. Buijjó né? Tore zodi moloi mana foredde óile, la ilaha illallah, zati híte uddá sóitan ói zaibo goi, guru suda ói zaibo goi, kutta boni zaibo goi. Tor maye tore siriya denguri biyai di háibolla, tor maye tore enguri siri biyai diya, zaga híyan uddá borbad gori di félaiye tor maye. Sudu sóitan hotti. To tuáñra sais na tui? To tuáñra gán sais? Sukkina to tuáñra gán saile dare sóitanor alamot ure de. Dare sóitan de. Ama tui, tui goijjó derin. Tui de ya, ya no. Deriyór. No zaibar, Malaysiattú no zaibar, ekkán til loti, loti, molloi bicí feñsile de yián no hoibar, maincé hoibare. More kúb biraito saigili. Fúnelo aziya koum ókkole ite more kúb biraito saigili. Añára Nur Muhammad bái fallaiya Thailandot tiya. Hé, bole more hoil de. Himmotte more ta saijjo. Ar tai na, baisa boice koumore Kuran Córif ar ayat ókkol fori fori fúnaito. Sual gora bañai dito. Ze Amerikan zai ekkuare munafiki goitte, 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 ite decor bútore uddá ma baf sára en goddé. Théng hára né ki hára hoile fallaiya? Hé, ei. Tui de buzí dóngor. Allar rahámote buzí dóngor, mazé honó manúic beggíne dilla no. Bicí gom manúic ó asé. Buzí dóngor mazé endilla manúic hodún asé. Ekkuare Allah Rosul kiccú no sine. Pakka gorí imanor hotá bicí hoó, moloi bone, falana bone, dosana bone, edikka no. Hí munafek ókkol iín eriya. E, mui hé zagar manúic no, kéyal goris. Mui hé zagar manúic no, kéyal goris. Mui tolnane hórati foisa loi adde, pilin sori adde, ar zonor fot dóri, e fasi giyom boide no. Tor maye tore zaga gán uddá borbad de bole tor mar. Tui, tore e fasi buli hoi niyalai de tor mar zagattí. Tor bútore musolmanor kún nai.